14 number Korkanchi constituency ke parlo APHLC paklongkam arlo atum 6 schedule awareness amai ke dengpon bangso amai ke dengpon lake jasemet inglong aso tumati tribal atumi thanga jakong chichini japhan se dengpon lo bangso amai along APHLC central committee amai pu GI kathar lamthe jai jangko sitami luni jer parjupon ke chiabutar APHLC asong atum leke hailoti ingthan eje putara da phan pachini tikang bangso amai aluhia manben ga chetong don APHLC central committee amai pu GI kathar don mepur sargiri rongphar bikrom hanse forsing timong samson teron pen chenglok penang an ke the ki dinga tum chetong don se mayardi pidun fuluni pen bari the tokbi report time news difu lahelo ning ke do pam meningi lage chini pe meningi det ki kim aron polote ilitum hem ka chikim ason inon edono munit terang hem asor jong si det kim lo polotan te alang li det chikim lo poloten ne hem chikim ji pusi alang li puji terang hem pusi puji la pen la alang li tum kim lo te athak tok ang etik ta chok lage terang hem hodei pupe tik ta pu akam ave terang hem si bang chikim lo lage terang hem lo anu ke prik ke hala bang so a hem along bhara en etik ke haladak ke dodunji pu akam ke avelo ajak kong avelo ba permission ave a niyom da ave son ke son taksi itum karbiang lophan sik schedule det asoki kim aron pensi dak det asoki kim aron pusi ladak tok ang binong ladak sik schedule lo det asoki kim aron pusi dak tok ang binong lapot si ilitum adet chikim lo kumat bhansi kimpi pudat tok lo angding PEC la penangding so in koy long pulo lake tribal atumaphan pusi pulo tribal atum si chikim lo ante ladake tribal kalia tumge kilut dunja kam velo ladake aku lage hem ki kim hem jong jong da gali thulang bhara cho endunji pathai da vethulo da bangke det pina bangke lage long lielam pina bangke lage la posi bhara cho endun nang pa kam ta velo license endun pen business nang claim dun tame la sona bangke la dak tok lo sila lata license ke endra ke kemji lata pinang pinung ke pinang ni posi la dak tok lo APHLC pen da Monteron arong da Korkanchi MAC constituency yang bong ni tum da mass awareness campaign si du mass joining abangali mass joining ni tum da biyok lot lo athema da ke do anta APHLC long senang join du et lo aprang pen la masi da ke mass joining akam abedet lo da bangke da ke BJP ta velo congress ta velo SDC ta velo da ke lapen ni tum bhanang pisung dunjia bhan BJP tum pini hala kopia urunodai pen tang ho kopini tang ho self help group atum han hang si kovi arong punet theng pia rong lo ne ke ron kopini akam claim lo la bange la theng pia ron ke ron pini lake BJP to program kali lake government program lake BJP le dosita moninitum APHLC atum le si dosita lake ron po athi khete APHLC tu mangsi ron tu muchat po athe man ni tu mangke keche tu mangke ni tu nge ron redet po keche tu phan ke ron nang ya theng pia ko vi anta karbi inglo rat tu masi ni tu mangke ron tu lap po la po lage ni tu APHLC tu lege ya hai lo pulo tan te ko vi rong ta theng pia rong ta ba room api sita ba jat sita aken ke rap ke ong ke kinang ji an ke ong thu mu chot po athema hala ke chia tu mangen ni tum pi pedet po ke chia tum bhan ki pinang ji non BJP tum ke chia tu man ki pi la he ho pot an ke inglong arat ma si ni tu pi tu lap po kaduk ka ve pini bangkon na bang pu bang thi si nai chetong don masa na chetong dung nge pini bang surini bang tu ka chetong la pen da ke mas joining ke ave athema nang dun lap la ka prang pen sir tang te ke ong dung ratum non tribal han ke utarli sing khan ne ku bom tame APHLC nam toksi
media lo ke penang ana ka che song da thai long Kan secretary fancy ni ar ka che song pulote ga che chok ye theng akam li de ma ti harna ke duet lo ke di harna he go duet lo la si non ka che song pulotang te nilitum memorandum pidam lo dei memorandum pidam lo public signature and la non irui bang nitum ing hong kong and ke nitum high court long case pidam bhango habe je আপনারা চলো না thank you Thank you, sir.